Майӑн 20-мӗшӗнчен 25-мӗшӗччен Шупашкарта йӑлана кӗнӗ кинофестиваль иртмелле. Паян Чӑваш наци библиотекинче унӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарчӗҫ. Фестиваль йӗркелӳҫисем пресс-конференци ирттерчӗҫ. Пирӗн хулара фестиваль улттӑмӗш хут иртет. Хальхинче те унӑн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев. Кӑҫалхи фестивальте конкурс программи анлӑрах пулмалла. Ӑна палӑртнӑ чухне халиччен нихӑш фестивальте те кӑтартман картинӑсем суйлама тӑрӑшӗҫ. Ют ҫӗршывран хӑнасем килмелле. Жюри членӗсем хушшинче Ольга Суркова, Инди продюсерӗ Прокаш Шарма. Германирен те кино ӑстисем килессе пӗлтернӗ. Фестивале Татьяна Яковенко актриса уҫӗ. Вӑл мӗнле фильм илсе килессине Сергей Лаврентьев хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытать. Ачасем валли уйрӑм программа пулӗ. Чункӑ-чанкӑ мультфильмӑн малтанхи халиччен кӑтартман вариантне кӑтартӗҫ. Кӑҫал спорт темине те айккинче хӑварасшӑн мар. Куракансем валли фестиваль фильмӗсем ытти ҫулхи пекех тӳлевсӗр пулӗҫ.